Phaj Pug Thawj Caub tau hais tseg hais tias tsis lam muaj ib yam twg es nyob nyob cia li tshwm sim rau yus tus kheej los yog tshwm sim rau sawv daws, tshwm sim rau txhua leej txhua tus uas ua ib tug neeg nyob rau ntiaj teb no. Yog li ntawd hnub no yuav muab tsib yam coj los tham qhia pub rau sawv daws, nws muaj xws li: ib, tus neeg twg yug los pheej muaj mob muaj nkeeg, muaj mob diav hau, muaj mob txawv tshaj lwm leej lwm tus, ces yog los ntawm nyob li tiam tas los los yog yav tag los, nws tau tsim txom tej tsiaj tej txhu, tsis hais tus kab tus ntsaum mus txog rau tus tib neeg. Thiab tus neeg twg yog nws tsis nyob txwj nyob laus, ces yog los ntawm nws nyiam txov lwm tus txoj sia, tsis hais tus kab tus ntsaum mus txog rau tus tib neeg. Nqe ob, tus neeg yug los rau tsev neeg txom nyem los yog nws yug los txom nyem, vim yog nws nyob rau tiam tas los nws siab tsis ncaj siab tsis ncees, nws ua tub sab tub nyiag, nyiag luag teej nyiag luag tug, nyiag luag li, thiab ua rau nws yug los txom nyem, tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis muaj haus, xwm teb xwm chaw. Nqe peb, tus neeg twg yug los ua ib tug neeg nyiam muaj teeb meem, nyiam muaj yeeb ncuab rau tus ub tus no, ces yog los ntawm tiam tas los nws yog ib tug neeg hla dhau ntawm nws tus txij tus nkawm mus ua plees ua yim rau ub rau no. Nqe plaub, tus neeg twg yug los es raug luag iab liam mus rau qhov tsis ncaj tsis ncees, iab liam rau qhov tsis muaj tseeb, los yog iab liam li ub li no, ces yog los ntawm tus neeg nyob rau tiam tas los nws yog ib tug neeg hais lus tsis ncaj tsis ncees, hais lus tsis muaj tseeb, hais lus cuav, thiaj ua rau tiam no los yog tiam nws tab tom nyob ntawd ntsib yam teeb meem uas raug lwm tus iab liam mus rau yam uas tsis muaj tseeb. Nqe tsib, tus neeg twg yug los lub hlwb tsis puv tsis meej pem, kawm ntawv los kawm tsis laib, kawm ntawv npaum twg los tsis nco nws lub tswv yim tsawg, ces yog los ntawm nws yog ib tug neeg nyob rau tiam tas los nws quav dej quav cawv, quav yeeb quav tshuaj, quav yam uas muaj yees, thiab ua rau nws poob rau tiam tshiab los yog tiam nws nyob ntawd, ua rau nws lub hlwb khiav tsis zoo, ces yog los ntawm nws uas yog ib tug neeg quav dej quav cawv, haus yeeb haus tshuaj, haus yam uas muaj yees. Yog li ntawd txhua tsav txhua yam uas sawv daws tau ntsib tau pom, nws tsis yog lam nyob nyob es cia li zoo li qhov sawv daws pom ntawd. Nws yeej yog muaj dhau tag los qhov nws ua ntawd lawm, nws thiaj li tau ntsib yam teeb meem uas nws ntsib ntawd. Yog li ntawd nyob ntiaj teb no txhua leej txhua tus thiaj li sib txawv npaum li ub npaum li no, kom sawv daws to taub thiab paub txog hais tias ua neeg nyob ntiaj teb no ua cas sawv daws ho sib txawv ua luaj li, ho tsis sib thooj, ua cas ho tsis sib xws. Qhov sawv daws uas sib txawv nyob rau ntiaj teb no npaum li ub npaum li no, ua cas muaj tus muaj tus pluag tus dig muag lov ceg lem tes lem taw zij ncaug zoo li cas los muaj tag, ces yog los ntawm sawv daws txoj kev npam kev khaum uas sawv daws ua dhau los nkaus xwb. Yog li ntawd Phaj Pug Thawj Caub thiaj hais tseg hais tias, yog leej twg ua zoo ces yuav tau txais txoj kev zoo, yog leej twg ua phem ces nws yuav tau txais txoj kev phem. Leej twg ua li cas ces nws yuav tau txais txoj kev nws ua li ntawd nkaus xwb.